belai kena hambai belai ke kha tongthogo tei kha strango tini simna divisional bisingo kalaijak Sumlibeli অঞ্চল o Sumlibeli অঞ্চল ni waktuku kamio 12 family ni 36 butar CPM BJP te alada party rokno yakaroi IPF tio jengbai tini Tipalan no hamjagai te hada fani sangram no hamjagai borok agogai thaika jeng party ni ungai borok no belai ke khabai khogoi lamsago jeng tini oro tongo chin party ni angsakbai thang Mongol Deborma MLA Bishoketu Deborma Ratan Deborma AGS tini Bai Shopna tin BSC chairman tin Hiron Deborma tin Molen te o অঞ্চল ni table leadership tongbayo jeng borok no tini ni simi chini family hnai jeng manka tini ni simi family hisabe jeng borok no khabai khogoi yasagai na haroi borok ni jotto nangkok ma salrok ni bagai chuba mongrunai bongni manthai soktai rok no tiyoi tai bongni oi elakani development no tiyoi jeng borok bai kwbang ma kok salaika jeng plan khlailekha oi elaka no bahai keitabo development khlainai tai chini hano dofano mathangai tlang thaniwo borok khabai khogbai strangai phaimani bagai balai balai khena hambai tai nai tongji takhok tai bukhuk chong o jorona chini 6 jora Tipalan ni andolon IPF tini bana romai akoi phayoi ha dofano rokha khainan bagai nangsukmani jora jotno kobogo khabai khogbai hambai।